Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. La ilaha illallah, Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto gadang menyeru pulang. Dari meninjau ke lubuk basuang basimpang jalan di Koto Gadang, rindu hati takana kampung entah pabilo laka pulang. Tersabut nagari Koto Gadang dalam daerah Tanjuraya, lai taniai badan nak pulang sayang dek nasib alun betuka. Laweh lah sawah hujung labuah tempat nandari labuh data kadang dirantau macam porusuah takana kampung tu sabanta. Laba beton jalan kalimbo lah sampai ke parak 5 mani hati rusuh bercampur ibu siang malam borai tang. Pasaganti yang basimpang ampe di mukokan tua wali nagari. Takana bako nan jorang gai ampe takana setiap hari. Kasuo ke Koto Kacik ke Kida Koto Malintang. Bateh nagari bakampun sari bateh ke Kida kurang gadang. Kamalah jalan kasuwa kadare mudia ke kolam. Memupui hati dek taraga sayang dek kampung jauh di badan. Gadang ayahnya pincuran bangsa tempat mandinya orang kampung ateh. Tabayang rangai tiuk sabanta takana jaso alun tabale. Urang kabun pai kalakwa singgah ke rumah orang di lambe. Dalam langang batin tarumu takana ayah saratu mande. Kok gadang ayah batang umpang melimbak sampai ke muaru. Babuah ratuk sianak dagang sansai bamandi jo ayah mato. Lamasak padi dikajai di kalumpang sadang basiang. Takana maso karajo bilai makanupah ke sawah urang. Urang lurah pai ke lumbuang, tiboh di lumbuang menyamu padi. Kok dikana masuk di kampung, baribu kisah nanta jadi. Janjang apa kinilah rancak, saya suak janjang baparik batu. Kalau di kampung banyak di sana, tiboh sarantau sari bertamu. Mandaki jalan di Kakutu, kasuo kampung Jambak ke Kida ke Lebuh Baru. Dipasang niat menjalang rayu, niat pobek ati taraga semoga di sinan kita bertamu. Wassalam bil ma'af.